Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Канаш районӗнче пулчӗ. Ачасене цифра технологийӗсене вӗрентмелли центр ӗҫӗ-хӗлӗпе, сивӗтмӗшсем кӑларакан предприятие хута яма хатӗрленипе паллашрӗ. Ҫавӑн пекех Шӑхасан салинче ҫӗнӗ культура керменне ҫӗклесси еплерех пынине тӗрӗслерӗ. Ачасене хушма пӗлӳпе тивӗҫтерекен вӗренӳ центрӗ пӗтӗмпех хальхи пурнӑҫпа тӳр килет. Ӑс пухма, аталанма пур май та пулӗ кунта. Иккӗмӗш тата виҫҫӗмӗш хутсене те часах туса ҫитермелле. Канашри педагогика колледжӗн директорӗ Геннадий Косолапов пӗлтернӗ тӑрӑх, юсав ӗҫӗсем палӑртнӑ графикпе пурнӑҫланаҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле центра раштав уйӑхӗнче Пӗтӗм Раҫҫейри IT-куб кунӗнче хута яма палӑртнӑ. Ҫурта хӑпартса туллин пурнӑҫа кӗртме пурӗ 42 миллион ытла укҫа пӑхса хӑварнӑ. Ачасем кӑсӑкланма пӗлеҫҫӗ. Вӗсене вӗрентекенсем те тарӑн паха пӗлӳ илнӗ специалистсем, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Канаш хулинчи сивӗтмӗшсем кӑларакан предприятинче те хӗрӳ ӗҫ пырать. Кунта уже резидентсем ҫӗнӗ производство уҫма хатӗрленеҫҫӗ. Пӗрремӗш производство каять Ҫӗн ҫул умӗн. 14 000 квадратлӑ метр хатӗрленӗ производство помещенине уҫмашкӑн. Вӗсене курсассӑн эп те савӑнса тӑратӑп. Пӗрремӗш этапра ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ 60 ҫын, иккӗмӗш этапра 120 ҫын. Вот 120 ҫын валли ҫӗнӗ ӗҫ вырӑн пулать. Объекта ҫӗклеме инвестор пурӗ 600 миллион тенке яхӑн укҫа янӑ. Юлашки виҫӗ ҫулта индустри паркне пурӗ 1 миллиард та 415 миллион хывнӑ. Пуласлӑхра ҫак лаптӑкра сакӑр предприяти уҫӑласси куҫкӗрет, терӗ регион Пуҫлӑхӗ. Канаш районӗнчи Шӑхасан салинче клуб хута кайсан халӑх валли тата та ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем пулӗҫ. Ҫурта ял территорийӗсене аталантарассипе ҫыхӑннӑ федераци программине тӗпе хурса хӑпартса лартнӑ. Объектӑн строительство ӗҫне пурнӑҫлама 55 тенкӗ уйӑрнӑ. Культура керменӗн строительство ӗҫӗ вӗҫленнӗпе пӗрех. Специалистсем графикпе килӗшӳллӗн мӗнпур ӗҫе пурнӑҫланӑ. Канаш районӗнчи клубӗнче ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ 10 пулать клубра ӗҫлекенсем. Вот паянхи куна илес пулсассӑн тата лайӑхрах майсем эпир хамӑр ӗҫре туса памалла ҫамрӑксем валли. Кам ӗҫлесшӗн хӑй пурӑннӑ вырӑнта, кам ӗҫлесшӗн Чӑваш Республики ҫӗрӗ ҫинче ӗҫлесе пирӗн республика шайӗнчи налогсене те вӗсем пуҫтарма пулӑшса параҫҫӗ. Ҫӗнӗ культура ҫурчӗ хӑтлӑ та илемлӗ. Кунта 300 ҫын вырнаҫмалӑх курав залӗ те, пултарулӑх ушкӑнӗсем валли пӳлӗмсем те ҫителӗклӗ пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев.